Lokal. Inrakurak ni Michelle Abaya, Public Employment Service Officer, iti siyudad tilawag ang mga rugidan nga agaw at aplikasyon digiti estudyante para ti spes iti daytoy summer. Inbatad pa ni Miss Abaya, adigiti kayat na agaplikar ket karaman kadigiti nakukurapay wenno dagiti adda iti poverty level. Inayon pa ito opisyal nga uswat da iti screening kadagiti agaplikar kastamet adagiti sertifikasyon nga nugoten da ket saan lain a sertifikasyon nga agapot ti kapitan no diket di mangalda pa iti sertifikasyon iti Department of Social Welfare and Development. Kunana dagiti deserving ang nakukurapay ken adaan na nga to agrado ti may ka-avail iti daytoy a programa iti City Government of Lawag. Mangrugi tayon, ag-recruit kami dat nangalawas uray talabas iti announcement. And of course, alakit agin nanos ito manlatan nga agpila di iti ubdingen. But this is all for those who deserve to be beneficiaries of the program APO. Malpas lakit diti klase ti DepEd schools APO. I was informed by both diti dadakkel nga public schools tayo nga ag-NT parang March 31 ti klase APO, so definitely first week of April nang rugita ang agduty na po. Tata between now until siguro mga the 23rd dito ti pa nag-recruit APO pa nagsasubmitan ti application forms. At the qualifications na ngamin APO ket 15 to 30 years old, out of school youth, dapat ket ang ma-reach ni DJ family income daket tandama ko DJ poverty threshold ti region tayo. May specify ngamin ijay no ka in the certificate ti barangay, certificate of indigency and low income, may specify digijay. May naigiti daytoy awan pa baga ni Miss Abaya numano iti bilang digiti alain da nga gispes iti daytoy summer gapuanan tama na rimaan pa lang iti koordinasyon da iti Department of Labor and Employment. Para ti IFM News, Idol Ringin Santos, tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.